Ko e hā leva e ʻuhinga ʻoku mau papitaiso ai ʻi he vai lahi? Ko e lave pē ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi hangē ko e Uēsiliana, neongo ʻoku tuʻu ʻi he tokāteline, pea ʻoku ou ʻoatu kiate kimoutolu kau Uēsiliana, ʻoku tuʻu ʻi heʻetau tokāteline, ko e taʻeʻilo pē mo e kau faifekau ʻetau tokāteline. ʻEtau tokāteline ʻoku tuʻu he kiʻi tohi konisitūtone ko ē naʻe paaki he taʻu 2005. ʻOku tuʻu ai e kupu ko ē fekauʻaki mo e sākalamēniti papitaiso, ko e kupu 6, tuʻu pē ai. ʻOku ʻatā e papitaiso e kakai tui, naʻe hake mai e lotu ki hotau fonua naʻe papitaiso e kakai tui. Naʻe papitaiso ʻa Aleamotuʻa mo Mele Moala mo hai fua, ʻuluaki kau Kalisitiane, Pita Vī mo kinautolu. Naʻe fai e papitaiso e kakai lalahi ē. Tau fai papitaiso ʻo e fanga kiʻi fānau valevale, koeʻuhi he tupu hake ʻetau fānau ko e kau Kalisitiane. Ka ʻoku totonu ke tau toe fai mo e papitaiso e vai lahi. He ko e papitaiso ʻoku fekauʻi kitautolu ki ai he Tohi Tapu. Ko e lave pē he polokalama he papitaiso fanga kiʻi fānau ke mou ʻilo. ʻOku ʻikai ke fekau fakahangatonu ia ʻa Sīsū pe ko e kau ʻaposetolo ke papitaiso e fanga kiʻi valevale, neongo naʻe ʻi ai e ngaahi fāmili naʻe papitaiso ʻo mahino pē hangē ko e fāmili ʻo Sitefana ʻi Kolinitō, e fāmili ko Litia, mo e fāmili ko Sela ko Filipai, ʻi Filipai, Ngāue vahe 16. Hangehangē pē naʻe kau ha fanga kiʻi fānau valevale ai hono papitaiso ʻo e fāmili fakalūkufua fakakātoa. Ko ia, ka ʻoku ou fakaʻamu ke u ki he siasi, ke tau papitaiso e kakai tui. Papitaiso e tamaiki ko ē ʻoku nau haʻu ʻo maʻu ʻa Kalaisi Sīsū ko e ʻEiki, he ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai hono papitaiso e fānau valevale. ʻOku tau fai ngaahi kupuʻi lotu ʻe fā ko ē. Tupu hake e tamasiʻi pea mate ʻĀtama motuʻa kae tupu e ʻĀtama foʻou. Tupu hake pea mate ngaahi meʻa kakano, kae moʻui ngaahi meʻa laumālie. Tupu hake pea ne lava ke ikunaʻi e kakano mo māmani mo Sētane. Tupu hake pea lava ke fakapaleʻi ke maʻu e ngaahi anga ko ē ʻo e moʻui taʻengata ʻi heni, mo e moʻui taʻengata ʻi heni. ʻA ia ko ʻetau fakaʻamu ia ki ha ʻaho. Hoko e kiʻi tokotaha ko eni ʻoku tau hanga papitaiso ko e kiʻi valevale, ko e Kalisitiane. Pea tau toki papitaiso ai. ʻA ia, ko e fakamolemole, mautolu ko eni ʻi he kāingalotu Uēsiliana lotu Tohi Tapu, mau papitaiso e fānau valevale, ka mau toe papitaiso mo e kakai tui. Ko hono ʻuhinga ē, he ko e fekau ia ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia ko e ʻuluaki ʻuhinga, ko e ʻuhinga lahi ʻe tolu. ʻUluaki ʻuhinga, ko e fekau lahi. Fanongo ki he Mātiu 28 veesi 19, ko ia, ke mou ō ʻo ngaohi e ngaahi kakai kotoa pē ko ʻeku kau ako ʻi he papitaiso kinautolu, ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e akoʻi kinautolu ke tauhi e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u tuʻutuʻuni atu. Pea ʻi he ʻenau faʻa ō mai nautolu, ō mai pē ke papitaiso honau ngaahi fāmili he kāingalotu ko eni ʻomautolu. Ka ʻoku ō mai pē ʻo nau ō mai ko e kau Uēsiliana, katakataʻi tokua pehē, ko e faʻahinga meʻa foʻou. Ko e papitaiso naʻe fekau ʻe Sīsū, ke papitaiso e kakai tui. Mou ō ki māmani, ngaohi e kakai ke nau tui ki he kakai, mou ngaohi ko e kau ako. Pea papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, ko e kiʻi meʻa ʻoku tau ngāueʻaki ko ē he papitaiso e fānau valevale. Ka ʻoku ʻikai ko e fekau ke papitaiso e fānau valevale. ʻIo, ʻe lava pē ke papitaiso fakataha e fānau valevale ai. Ka ko e fekau ia ke papitaiso ʻo e kakai tui. Pea ko e meʻa naʻe ʻuhinga ai pē, ʻaho ko ē naʻe hifo ai e Penitekosi, malanga ʻa Pita ʻi Selusalema, pea ului e kakai ʻo nau ʻeke kia Pita, ko e hā leva e meʻa te mau fai? Pea pehē ange leva ʻe Pita, mou fei mo fakatomala. Ngāue vahe 2 veesi 38, ʻo takitaha papitaiso he huafa ʻo Sīsū, ko e Mīsaia, ki he fakamolemole ʻo hoʻomou ngaahi angahala, pea te mou maʻu e meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, lava pē ke tau papitaiso, pea tau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, lava ke tau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, pea tau papitaiso. Tau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni ko e meʻa ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko e ʻuluaki ia. Ko hono ua, ko e ʻuhinga ʻoku totonu ke tau papitaiso ai ʻa e kakai tui, koeʻuhi he ʻoku fakahoko ai kitautolu tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ki heʻene pekia, mo hono telio, pea mo hono fakatoetuʻu. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula ʻia Loma vahe 6 pea ko e veesi 3 mo e 4. ʻIo, naʻa ʻoku ʻikai te mou ʻilo, ʻilonga kitautolu naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai kia Sīsū Kalaisi, naʻe papitaiso ʻo fakahoko ai ki heʻene pekia. Pea ko e meʻa ʻi hotau papitaiso ki heʻene pekia, tā naʻa tau kaungā telio mo ia, koeʻuhi hangē naʻe fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia ʻe he ʻafio ʻa e Tamai, pehē ke fai ʻaki kitautolu foki ha moʻui ʻoku foʻou hono anga. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ko ia. Kaungā telio kitautolu. ʻA ia ko hono lomiʻi ko ē ke puli he loto vai, ko e kaungā telio ia ʻatautolu. ʻA ia, ko e ʻoku fakahoko ai kitautolu kia Kalaisi. He ʻoku tau kaungā pekia mo Kalaisi ʻi heʻene pekia. Sio? Tau kaungā telio mo Kalaisi ʻi hono telio. ʻA ia, ko e taimi ʻoku tau haʻu ʻo tui kia Kalaisi ke maʻu e moʻui taʻengata ʻiate ia, Tau kaungā pekia, tau tali ko e pekia ko ē ʻa Kalaisi, ko ʻeku mate ia, ko e pekia ʻa Kalaisi ko hoku tautea ia. Ko e ʻuhinga ʻeku tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ou tali kuo ne toʻo ʻe ia hoku tautea, heʻene pekia he kolosi. Pea papitaiso leva au ke mahino naʻe telio ʻa Kalaisi. Ko e telio ko ē ʻa Kalaisi, tanu ai hoku ʻĀtama motuʻa. Sio, ko e tala ia ʻo e tanu, kuo fakahoko ai au kia Kalaisi. Koeʻuhi he mahino kuo kaungā telio au mo ia, tanu hoku tangata motuʻa. Pea fakatoetuʻu leva au, koeʻuhi ke u fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Ko e ʻuhinga hono tolu leva ʻoku fai ai e papitaiso, ʻoku ʻikai ngata pē hono fakahoko kitautolu kia Kalaisi. Ka ʻoku fai e papitaiso ko e sākalamēniti, kāinga, ko e lea sākalamēniti, ʻoku ou fakaʻamu ke fakamahino kiate kimoutolu, ʻoku ʻuhinga ia ko ʻetau fakatātā ʻi tuʻa ʻa e kelesi ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ʻo ʻai ʻi loto ʻiate kitautolu. ʻA ia, ko ʻetau fakatātā ʻi tuʻa, ko ʻetau lomiʻi e tokotaha ki lalo he loto vai, pea fakatoetuʻu hake. Ko e kelesi ko ē ʻoku tau fakaʻamu ke fakatātā ʻaki. Kuo kaungā pekia mo Kalaisi, telio, tanu ai hono tangata motuʻa. Fakatoetuʻu ia hono ʻohake mei he vai, koeʻuhi ke ne fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou, ʻamanaki ki he moʻui taʻengata. Pea ko e meʻa ʻoku lau ki ai ʻuluaki Pita vahe 3, ʻoku ʻikai ko e fakamaʻa ʻuli. Ne pehē, ʻa ia ʻoku ne fakamoʻui ʻa kimoutolu foki ʻi onopooni, ʻa e meʻa naʻa ne taipe ki ai ko e papitaiso, ʻikai ko e huʻihuʻi ʻo ha kakano ʻo e ʻuli, ka ko e kumi ʻe ha konisēnisi ʻataʻatā ki he ʻOtua, ko e meʻa ʻi he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku ne ʻafio mei he toʻomataʻu ʻo e ʻOtua. Sio ki ai, ʻa ia ko ʻetau fakahā ia ʻetau maʻu ha konisēnisi, kuo fakamaʻa kitautolu. Fakauku kitautolu he vai, pea ʻohake kitautolu, ko e fakatātā ʻi tuʻa ia kuo fakamaʻa hotau konisēnisi, he ngaahi ngāue ʻuli kotoa pē, he ngāue kovi kotoa pē. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu ke mou papitaiso kimoutolu kakai tui. ʻOku ou laveʻi pē ko e Siasi Uniting, talamai ʻoku tapui ai. Haʻu koe kiate au ke u papitaiso au koe kapau ʻoku ke fie papitaiso. ʻOku ou laveʻi pē ko e Uēsiliana, naʻe lāungaʻi e kiʻi niʻihi naʻa nau ō ʻo papitaiso he motuʻa ʻo Penitekosi. Ko e ʻuhinga foki ʻenau ō ki ai ko e taʻeʻilo ʻe he faifekau Uēsiliana, ko ia ʻoku tonu ke ne papitaiso ʻa e kakai tui. Sio ki heʻetau konisitūtone, pea tau fai e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu, ko hono papitaiso e kakai tui.